Mba'éicha joaitépa hína avy'aitéiko ikatu hague péicha ñaime jevy ñandivekuéra ko ára. Ajepy'amongetasemi penendie la el salmista David ohai va'ekue la Salmos 37, 1 al 5. Pépengo ha'e omombe'u ñandéve oĩ dos kósa Ñandejára ndoipotái jajapo ha oĩ tres kósa si oipota jajapo. Ha he'i péicha la Salmos 37, 1 al 5. Ani nde pochy oĩ haguére iñañáva, ani reikose hekove joja'ỹva oikoháicha. Dos kósa ko'ápe Ñandejára ndoipotái jajapo, ndoipotái ñande pochy umi iñañáva káusa ha ndoipotái avei jaiko pe hekove vaívaicha. Ha entónse mba'e Mba'ére upéva ndoipotái Ñandejára? He'i, Umíva mboiete kapi'ícha ipirúne ha ñana roguéicha iñiñýine. Como la hoja de las plantas ha'ekuéra isekopáta ha itujupáta ha ogueraháta chupekuéra yvytu avei. Ha mba'ére Ñandejára las tres cosas oipota jajapo? Ñandejára rehe ejerovia ha ko yvy ári reikóvo repytu'úne py'aguapýpe. Primera kósa Ñandejára oipota jajapo, oipota jajerovia hese ha jaikóta py'aguapýpe ko yvy ape ári. Ótra kósa Ñandejára oipota, Ñandejára oipota revy'a hendive ha ha'e ohupytykáta ndéve opa mba'e nde py'aite guive reipotáva. Ñandejára segunda kósa oipota, oipota revy'a hendive. Oipota reheka chupe de todo corazón, regueropurahéi héra, realava chupe. Ha upéicharamo he'i, rehupytypáta opaite mba'e nde reipotáva. Ha upéi por último he'i, Ñandejára pópe emoĩ nde rekove ha hese ejerovia. Ah, mba'e la ejapo va'erã? Emoĩ Ñandejára pópe la nde rekove ha ejerovia hese ha ha'e mba'e ojapóta? Ha ha'e oñangarekóta nderehe. Che angirũ, Ñandejára ndoipotái dos kósa ejapo, ndoipotái ñaenvidia la iñañávape, ndoipotái jaguata pe hapekuérare, oipota jajerovia hese añetetehápe, oipota ñamoĩ ipópe ñande rekove ha ha'e oproveepáta. Ha avei he'i nde revy'áramo hendive, ha'e ohupytykapaitéta ndéve umi ne korasõ mbytete guive rehupytyse añetetéva. Tañanepytyvõ Ñandejára ikatu hag̃uáicha ko árape jaguata péva pe tapére, jajerovia hese, ñahendu la iñe'ẽ ha ñamoĩ la ñande rekove ipópe ikatu hag̃uáicha javivi con gozo y alegría ko yvy ape ári. Ñandejára tanderovasa che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.